Tšau! Või tere hommikust! Minu jaoks on hommik, ma ei tea, millal teie videot vaatate, aga silmad on alles udused ja aeg on sõita Dünosse. Mind juba auto ootab seal, mis on Lauriga juba kohal läinud, auto toodi treileriga. Ja tegemist on siis väga ainulaadse projektiga. Tegelikult mõned aastad tagasi ma käisin siis seda autot elustamas Laitse rallipargis, kus siis seda ehitati. Ja kohe näete seda pilli. Ütleme nii, et tasub üles filmida, sest et väga tihti sellised autosid ei näe. Tegemist on Ford Mustangiga. Ma ei teagi, mis aasta kere, see võib olla mingi 64-67, ösnaga väga vana ja selle halusvanker kogu tehnikaga on pärit siis umbes 2015 aasta Mustangi alt. Ja kunagi sai siis seda käida elustamas ja immosid eemaldamas ja et ta käima läheks. Ja nüüd siis on aeg seal maal, kui see auto on dünopingis ja on aeg seadistada ära mootor, proovida, kuidas kõik see tehnika töötab, et see veermik ja alusvanker kõik toimiks. Ja siis jääb juba kevadet ootama, et saaks siis pikemat testdrive teha. Ja kui testisõidu aeg on juba siis ja ilmad on ilusad, siis kindlasti lähme vaatame, kuidas see auto korralikult ka tänaval töötab ja logime ka siis mootori tööd sooja ilmaga. Aga hetkel ma kohe jõuan Dünosse ja siis hakkame vaatama, millega siis tegemist on. Ma ise ka tegelikult pole ju seda autot valmiskujul näinud, nii et ootan huviga. Mis on seda silik nuga või? Vaiba nuga? Ma ei mahu vahele tangi, kui ma pean lõikama nipuga läbi. Noa. Seda vist ei ole või jah siin. Vaata, vaatan. Mul on selja võtta lõikama. See on kõik ratast. Ja see on praegu täpselt nii nagu tuli. Nii nagu tuli, jah. Mis see esialgne on? Äge auto on, pole midagi öelda. Praegu tegime siin testi sisselaske kollektoril, on siis see klapp, mis muudab siis kollektorit pikemaks ja lühemaks. Tegime siin testi ja tegelikult vahe oli mingi üks hobujõud, aga noh, see on selline mõõte viga selle auto juures. Iseenest teen nüüd kütussegu ja vaatame, kas siis peale kui kütussegu paigas on, siis hakkab ka jõudu tootma. Praegu hetkel 361 hobujõudu ja 450 newtonmeetrit tagaratast. Auto see valmis, tegelikult on õhtu käes, aga tegemist jääb veel siia natukene.
natuke otsemaks sõitma, et maha minnes läheks otse rämpile. Ma kohe võtame auto maa, ma räägin teile, mis tulemused on ja mis siis veel teha. Ja... Näeb ilus välja küll. Põhimõtteliselt vaatsin näitada graafikud, aga Lauri juba jõudis kinni panna. Ma lähen siis tööle arvuti taha ja näitan teile arvuti taga siis, mis tulemused ka olid. Praegu hetkel saatsin auto ära siin, kuna ta on tutt uus ehitus, siis on seal veel tegemist, aga sellest hiljem. Siit arvutist muidugi väga hea näha on, aga proovime siit aru saada, et auto tuli, oli 382 hobujõudu ja 475 newtonmeetrit. No ütleme, mitte tagaratast, vaid mootorist. See on siis mootorist, mul on viimane ütleme siis tõmme juba tehtud, see miinus tõmme, kus ma siis arvutan ära veerekao ja sellest tuleneb siis mootori võimsus ja ära läks ta 463 ja 572 newtonmeetriga mootorist. Kus see vahe tuli, oli tegelikult väga lihtne. See mootor on sinna auto peale pandud, eks ju siin paar aast tagasi. Seda kere on nüüd ehitatud juba aastaid ja mootor ilma õlita on seisnud väidetavalt no pikki aega, et keegi ei tea seda, et kus kohas ta Ameerikas seisis või kus kohas ta põhimõtteliselt liikunud on, aga õli pole seal ammu sees olnud ja kui see auto käima pandi, siis siis ta normaalselt algul ei käinud ja kui tünosse tuli, siis ta näitas mulle mingi 330 hobujõudu rattast. Ja seda on üsna vähe sellise mootori kohta, kui öeti mootori kohta. Ja ma hakkasin logima ja algus ma ei pannud tähele seda. Vaatan, et sisselaske nukk ei keera üldse. Neil on, ütleme siis, reguleeritav sisselaske nukk võllid, et seda powerbandi liigutada. Ja kuna ma teadsin, et tal oli seal sisselaske kollektoris, oli pandud siis kollektori pikendaja, eks ju, kinni ühte äärde, siis ma ei saanud, noh, tegelesime algul sellega, et äkki viga on hoopis seal ja keerasime ühele poole teisele poole, see ei mõjutanud peaaegu üldse mitte midagi ja siis kui ma natuke aega seal mudisin ja kiirendasin ja kaasitasin, siis plaks ja nukataksid keerama, seal konkreetselt oli probleem selles, et need olid kinni jäänud, need nukakeerajad või olid solenoidid kinni. Aimu mitte mingagi ei ole, sest et üks hetk nad hakkasid tööle ja auto tootis kohe 430 hobujõudu ratast. Kui nüüd nagu edasi minna, siis kui ta hakkas seda hobujõudu tegema, siis muidugi seal mõned õlilekked tulid, on ju, need ei mind ei seganud otseselt, aga mootor hakkas siis kere vahel nagu kõvemini väänama ja läks kõigepealt üles selle ilusa toru vastu, millega olid siis amordikannud ära seotud ja hakkas tekitama sellist vibratsiooni, mida siis detonatsiooniandur tõlgendas kui detonatsiooni. See sai eemaldatud juba asi parem ja siis põhjal siis summuti samamoodi käis kuhugi vastu ja ta vibreeris niimoodi, et knokiandur siis arvas, et see on küll mingisugune müra ja ta ei lubanud siis õiget süüte nurka panna, sest et see Mustangi originaal aju on selline, et on olemas baas süüte nurk, seda siis kärbitakse või siis sinna lisatakse ja lõpuks ma siis selle anduri natuke tuimemaks tegin olude sunnil, et üldse saaks seadistada ja vähemalt ta vahepeal siis lubas sinna süüdet panna ja jäi sinna neutraalseks, aga vähemalt ei kärpinud, et see oli nagu kõige olulisem. Aga ma arvan, me näeme seda autot veel, sest et nüüd läks auto tagasi sinna, kus ta ehitati. Seal tuleb väikene selle lastevigade parandus nende lekete näol ja siis otsitakse see vibra üles ja küll me saame sellega sõita ja seda fine tuunida, aga igal juhul no vägev auto, no sellised asju igapäev ei näe, et sa vaatad siukene 65 aasta Mustangaga, aga 15 kuni 18 aasta tehnika on seal vahel, see on lahe. Nii et kui tahate veel näha sellised ägedad autose, siis subscribe, like ja video ilmub ise enesest teie YouTube'i seinale, nii et olge tublid. Näeme jälle.